Sí, Dios nos permite el poder llegar aquí, ¿no? Una noche en la cual hace mucho viento, parece que va a llover, pero en realidad es la gracia que Dios nos permite, ¿no? Así también nuestras vidas, nuestra situación, es como que el viento también se las lleva, ¿no? La palabra de Dios también. Aquí venimos para escuchar y para poder alimentar el espíritu mediante la palabra que el siervo nos da y así poder avanzar, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario nuevo, el himno número 14. Himno 14, vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Qué grande es la gracia del Señor. Me dio la salvación, dice, ¿no? Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Él vendrá por mí vendrá. Qué hermoso, ¿no? Se repite estos versos, ¿no? 3 veces para poderlos cantar. Realmente Él quiere que nosotros le escuchemos, escuchemos su palabra, que estemos junto con Él, que Él también pueda darnos su felicidad y su amor. Porque, como dice su palabra, ¿no? Ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí. Y si Cristo vive en nosotros, el Hijo, ¿cuánto más quiere estar cerca del Padre, no? ¿Cuánto más quiere escuchar al Padre? Quiere estar cerca de Él. Así sea la situación difícil o el problema, siempre Él quiere estar cerca de Él. Mas yo no vivo, ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí, dice, ¿no? Sí. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Lo haré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El coro de esta alabanza nos dice así. Por eso, ¿no? Nosotros somos muy felices, muy dichosos, porque vivimos en el seno del Señor. Él nos cubre, Él nos guarda, Él nos da, ¿no? Guarda todas nuestras necesidades, porque Él es amo, es dueño y Señor, ¿no?, de nuestra vida. Ese tiempo yo estaba, este año mucha gripe estaba dando, igual ese tiempo, ¿no? Mi hijita y mi hijito igual, los dos están con gripe, recién estamos pasando. Pero aún así, Dios permite el venir aquí, ¿no? Aunque muchas veces no puedo, pero Dios permite que podamos avanzar. Si a veces uno mira la situación o la dificultad, puedo preocuparme, ¿cómo está mi hijo o mi hija, no?, tan pequeñita? Pero en realidad es como Dios está trabajando, cómo Dios hace que humillemos el corazón, que bajemos, que lo más importante es escuchar su palabra, vivir en su evangelio, y que estas palabras puedan crecer y permitirnos el alimento diario, ¿no? Ese es un desafío, ¿no?, para nuestro espíritu, para nuestro ser, para avanzar constantemente. Solamente creer en su palabra y que Él ya se ha llevado todas nuestras enfermedades, todas nuestras situaciones, todas nuestras dificultades. Él se los llevó en la cruz, los cargó y realmente nosotros podemos aceptar eso, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, el Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Él nos da su salvación por cualquier situación, cualquier dificultad. Esto debemos tenerlo muy en cuenta en nuestros corazones, porque como dice en su palabra, pondré mis leyes en sus corazones y en sus mentes las escribiré. Él murió por nosotros. Él se ha quitado, Él se ha llevado nuestras enfermedades, dice. Por más situación que tengamos, Él todo lo suple. También queremos saludar, ¿no?, a los hermanos que nos escuchan por vía Facebook, también por el Zoom, por YouTube y también por Radio Jerusalén. Realmente es una bendición que la iglesia pueda llegar a tantos lugares, ¿no? Solamente copiando el link o compartiendo con otros, ¿no?, para que también puedan escuchar y puedan alimentar el espíritu. Pero es mucho mejor el estar aquí reunidos los hermanos, ¿no? Aunque el día o la noche sean difíciles, se vean, pero aún así el escuchar la palabra directamente, la palabra que está servida en la mesa y comerla, ¿no?, y digerirla. Esa palabra tan hermosa que solamente Dios nos puede dar mediante los siervos. Seguimos alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Esto felicidad es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Al decir la palabra Señor es una palabra muy grande, ¿no? Es realmente decir que Él es dueño de nosotros, ¿no? Y como dueño, nosotros podemos servirle, ¿no? Predicando el Evangelio, que Cristo ha muerto por nuestros pecados, sirviendo, ¿no? Y Él, de todas nuestras necesidades, Él se va a encargar, ¿no? Esa promesa es la cual Dios nos da. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 88. Himno 88, el amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me pregó. Vivo recibiendo su amor. El amor del Señor es muy admirable, muy grande, oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de enviar a redención me dio en el Calvario. Vivo en el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Amén, ¿no? Dentro del universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo de su amor. Sí, realmente es un himno muy hermoso también, ¿no? Vamos a cantar un último himno. Vamos a cantar el himno número 87. Himno 87. Oh, cuánto lo amo. El Señor Jesús me amó, por amor de su nombre, alabo el nombre de Dios con una bella canción. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo podré expresar cuánto me ama Cristo. Mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Cuánto le amo, pues el primero me amó. Jesús murió en mi lugar y ahora libre soy yo con su sangre preciosa. Él mis pecados limpió. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo, pues el primero me amó. Hasta aquí, gracias. Muy buenas noches, hermanos. Damos la bienvenida a todos los hermanos que están participando aquí en el servicio de oración y los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia y las redes sociales. Les invitamos también a participar aquí en la iglesia de manera presencial, unidos, testificando y escuchando la palabra. Amén, hermanos. ¿Esta noche hay testimonio, hermanos, o nada? Dios de verdad nos permite, ¿no?, pasar un tiempo muy precioso. Y vamos a orar, ¿sí? Antes. Dios Padre, Señor, esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, Señor, escuchar su palabra. Recientemente escuchábamos, Señor, acerca del libro del Evangelio de San Juan, Señor, acerca de Felipe y Andrés, Señor. Realmente muchas veces nosotros, Señor, vivimos calculando, intentando hacer las cosas por nosotros mismos, viendo nuestra manera, nuestra capacidad, Señor. Pero realmente el corazón de usted es totalmente diferente, Señor. Padre, por eso le pedimos su misericordia, Señor, para que nos dé la sensibilidad, Señor, nos dé su 100% su sabiduría para poder avanzar, Señor, no conforme mi razón, no conforme mi corazón, Señor, sino 100% conforme su voluntad, Señor. Padre, realmente usted mismo nos pone, Señor, todo tipo de situaciones, pero usted mismo también da todas las soluciones, Señor. Usted solo quiere que nosotros, Señor, escuchemos, recibamos su guía según su promesa, Señor. Padre, de verdad esta noche, también a través de su siervo, hablará directamente a nuestro corazón, Señor. Permítanos, Señor, avanzar, también con alegría anunciar el Evangelio. También permita a los hermanos, Señor, que están conectados en las redes sociales, que ellos también puedan recibir el corazón de la iglesia, Señor. Gracias le damos en esta noche, oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, quien desea compartir su testimonio, cómo Dios le permite pasar este tiempo, cómo Dios le permite avanzar en este camino. Adelante. Buenas noches, hermanos. Me presento, mi nombre es Andy Fernández. Ya Dios me permitió a mí recibir la salvación desde el 2009. Ya hace mucho tiempo que yo no paso el culto miércoles y domingos a testificar. Usualmente solamente testifico en culto de jóvenes o durante los ensayos del grupo de danza. Actualmente Dios me está permitiendo tener un cargo dentro de la iglesia, que es poder ser guía del grupo de danza. Hermanos, ¿no? Este cargo muchas veces para mí es yo lo miro muchas veces como un peso así. Este año Pastor indicó, ¿no?, que quiere que el grupo de danza viaje al año a Corea del Sur, al campamento. Ese es su corazón, ¿no? Pero ese para mí era como que tienen que viajar así. Para mí era como que, sí, pastor, así. Era peso, ¿no? O sea, decir sí ese momento es fácil, pero organizar, sacar, ¿no?, todas las cosas es complicado así. ¿Por qué? Porque el 2018 con Pastor William igual se intentó, ¿no?, viajar a Corea del Sur, pero los jóvenes que postulamos, ¿no?, hicimos muchas cosas, kermés, actividades, venta de garage, así, muchas cosas. Obtuvimos la visa, todo, pero Dios no nos permitió viajar. Pero esta vez Pastor dice, no, nuevamente hay que viajar hacia Corea. Pastor quiere que viajemos 50 jóvenes del grupo de danza a Corea, ¿no?, al año siguiente. Para mí eso fue, digamos, algo que desde ya no he estado pensando, ¿no?, ¿cómo voy a hacer así? Porque hay que presentar proyecto a las empresas para que nos puedan auspiciar los pasajes. En esta parte yo miraba, ¿no?, pasajes son como $2,500 o $3,000, ¿no?, de solo una persona. Yo digo, ¿cómo voy a lograr eso así? De verdad, para mí era muy difícil así. Yo expresaba ese corazón a mi guía, ¿no? Mi guía es evangelista Rodrigo, pero él decía, me indicaba, ¿no?, Dios va a hacer todo así. Tanto así mismo una vez misionero Esteban, él compartía, ¿no?, al grupo, como en una hora piadosa, él compartía cómo los de Ucrania han podido viajar este año a Corea. Ellos aún están en guerra, los varones no pueden salir del país, pero así presentándose al gobierno el proyecto, ellos podían hallar la gracia así para poder viajar. Entonces yo mirando esto, yo tenía como esperanza, pero cada día es como que sí, voy a avanzar así. Después de 3 días es como que no, ya no puedo, ya no quiero, así quiero escapar de esta área, así, ya no quiero. Después otra vez escucho la palabra, sí, voy a avanzar así, pero después siempre mi corazón está así, ¿no?, cayendo, subiendo, cayendo, subiendo. Entonces es una forma de lo cual este tiempo me está ayudando a poder escuchar la palabra. Dios me ha permitido viajar, ¿no?, este tiempo al campamento de supervivencia en Caranavi. Para mí de verdad fue de mucha gracia, sí, porque pude hallar, ¿no?, una promesa, no sé si me podrían ayudar. En Filipenses 4:13, en Filipenses 4:13 dice, todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Entonces, esta palabra compartía el evangelista de Caranavi, ¿no? Entonces, él compartía más que todo, ¿no?, cómo se ha realizado el campamento así. Aún había poco tiempo para organizar, pero los hermanos así, uniendo el corazón, han podido organizar algo muy hermoso. Realmente allá ya se ve, ¿no?, el producto, ¿no?, de la casa de retiro. Realmente yo a principios de año fui, era un terreno así, pero esta vez era un lugar muy hermoso así, ellos prepararon muy lindo así. Pero yo miraba cuánto han tenido que demorar a esto así para preparar. Pero él me indicaba, ¿no?, con esta promesa ellos han podido avanzar así. Entonces yo mirando eso yo decía, no, Dios realmente va a trabajar así. Aún yo no tengo la capacidad así para poder mandar a los jóvenes a Corea, pero yo sé que Dios va a trabajar así. Tanto así mismo, pastor, este tiempo harto compartía sobre David. Entonces, yo, eso mucho me chocaba a mí, porque, ¿no?, dice en primera de Samuel 17:45 dice, entonces dijo David al filisteo, tú vienes a mí con espada y lanza y jabalina, mas yo vengo a ti en el nombre de Jehová de los ejércitos, el Dios de los escuadrones de Israel, a quien tú has provocado. Entonces en esta parte más que todo, pastor, una vez tocaba, ¿no?, yo miraba esta parte, ¿no?, el filisteo venía con espada y lanza, pero David iba con la palabra de Dios. Entonces esto me mostraba, porque yo calculo, a mí me gusta mucho calcular, como este domingo también predicaba, ¿no ve, pastor? Entonces, de Felipe y Andrés, ¿no? Y yo esa parte también miraba, ¿no? Porque calculaba así. Yo siempre miro, ¿no?, a ver cuánto tengo que trabajar, cuánto tengo que ahorrar, así. También yo quiero viajar al año con el grupo de danza a Corea, pero también mi titulación de mí, como he estudiado en una universidad privada, es más caro. Para eso más tengo que conseguir para mi titulación, así, para mi pasaje, ¿no? De verdad, para mí veo muy difícil así. ¿Cómo voy a viajar? Tengo que conseguir mucho dinero así. Y este tiempo justamente Dios a mí, no estoy trabajando. Yo más que todo ahorita estoy haciendo mi proyecto. mi trabajo dirigido y asimismo aquí estoy ayudando, ¿no?, con el grupo de danza. Entonces, para mí muchas veces pienso, no quiero salir así de la guía, no quiero salir del grupo de danza porque pienso, afuera va a ser mejor, voy a aprender más, voy a poder ayudar a la iglesia económicamente, así pienso. Pero realmente va con estas dificultades, también con este cargo que el pastor me permite, yo puedo ver, ¿no?, dónde mi vida es mejor va a estar cuidada. Así. Allá en Caranavi había un hermano que compartía su testimonio. Y él, lo mismo que mi vida era, porque él decía, ¿no?, antes pastor le llamó a él a vivir en iglesia, y al vivir en iglesia le dijo, sirve al evangelio, así. Entonces él dejaba sus estudios, todo así para el evangelio, así. Pero siempre le llegaba el pensamiento de salirse, como si fuera que su vida se ha quedado estancada, así. Pero entonces yo tengo a veces, muchas veces ese pensamiento, mi vida está estancada, así, porque miro muchos amigos de mi universidad, ya tienen sus empresas, ya están abriendo muchas cosas, y yo, de verdad, yo, ¿cómo estoy avanzando así? Miro mi vida en el mundo, realmente es un fracaso así. Pero miro también esta parte, ¿no? Él indicaba cómo él ahora él tiene, ¿no?, su trabajo, cómo Dios ha podido guiar. Entonces, esto a mí me daba mucha esperanza, sí. Tanto así mismo Dios me daba la promesa, ¿no?, para poder avanzar. Todo lo puedo en Cristo, dicen, ¿no? Entonces, yo sé que tal vez no tengo yo la capacidad así para poder armar un buen proyecto, tener así, mandar así, que las empresas nos puedan auspiciar así, tal vez armar una muy buena coreografía de danza. Tal vez yo no tengo la capacidad así para unir a los, atraer el corazón de los jóvenes a la iglesia. Yo no tengo esa capacidad, pero solamente quiero avanzar, ¿no?, conforme a lo que pastor me indique y me enseña, ¿sí? Ese tiempo para mí es difícil, porque con pastores siempre hay plan, proyecto, así. Siempre hay estas cosas. Entonces para mí es diferente forma de trabajo a lo que yo tenía antes, ¿no?, con Pastor William, con Pastor Gregorio. Pero esto me permite mucho, ¿no?, ingresar a donde pastor, así. Cada vez sí o sí tengo que ingresar donde pastor, aunque yo no quiero así, aunque tal vez a veces tengo pensamiento, pero sí o sí tengo que ingresar donde él, así. Incluso yo siempre estaba pidiendo, ¿no?, a Dios, permíteme por favor testificar así, nuevamente así, el día miércoles, día domingo, así. Justamente hoy día, pastor, teníamos reunión así, entonces yo tenía que quedarme, tenía que venir sí o sí temprano, entonces me permitía a mí llegar así, a esta hora y también poder compartir un poco mi corazón así. Hermano, yo más que todo lo quiero resumir, ¿no?, porque es mucho lo que de verdad Dios me está permitiendo este tiempo en mi vida, pero yo quisiera pedir oración, ¿no?, por mi corazón y también por el grupo de danza. Este tiempo nosotros vamos a viajar a Sucre. Y los jóvenes no tienen dinero así. Para Caranavi era como un desafío viajar a Caranavi para nosotros. Caranavi es cerca, ¿no? Es aquí nomás. Pero era difícil. Muchos decían, no tengo dinero, no tengo, no hay permiso así. Era un desafío, pero lo hemos logrado. Ahora a Sucre vamos a viajar este 20 de octubre. Después también a Lima, Perú. Y después a Corea, así. Es como que Dios nos ha permitido un poco a poquito, así, algo más grande, más grande, más grande, así, para poder experimentar su gracia. Entonces, les pido, ¿no?, por favor, que ustedes puedan orar por el corazón de los jóvenes del grupo de danza, por mi corazón, así, para que podamos aprender a recibir guía de los siervos y asimismo poder experimentar su gracia de Él. Eso nomás quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche hay 5 minutos. ¿Alguien quiere compartir su testimonio? Si no, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Adelante, diácono. Buenas noches, hermanos. Ay, no tengo aliento para hablar, no me... La altura me afecta, me falta aire, ¿no? Yo soy de Riberalta, ¿no? De la iglesia de Riberalta. Como estoy agradecido a Dios, ¿no? Porque me permite estar en ese lugar, ¿no? Yo no quiero venir, ¿no? Pero recibiendo la guía de siervo puedo venir acá, ¿no? Y botando mi pensamiento, ¿no? Porque siempre llega el pensamiento, ¿no? Y por la guía de los siervos yo puedo estar acá, ¿no? Yo ya estoy tiempo en la iglesia, ¿no? Y por la iglesia todavía Dios tiene misericordia de mi vida y de mi familia. Si no fuera la iglesia, el siervo, Yo ya hace tiempo ya había estado separado, ¿no? ¿Qué sería de mi vida, no? Pero por la gracia, por el amor de Dios, todavía estoy acá, así, ¿no? Por eso puedo estar agradecido a Dios, ¿no? Me permite todavía la iglesia, el siervo, así, ¿no? Entonces, por eso puedo estar agradecido, ¿no? Eso quería compartir, gracias. Sí, muchas gracias. Por la gracia de Dios, ¿no? Los siervos están acá, ¿sí? Llegaron por un tiempo. Adelante, evangelista. También un poquito quiere expresar, saludar a los hermanos. Sí, muchas gracias. Buenas noches, hermanos, hermanas. Y bueno, yo estoy agradecido a Dios, ¿no?, por todo el tiempo que me permite. Y bueno, y gracias a Dios llegamos, ¿no?, de Riberalta. Estoy allá en Riberalta. Y Dios ha preparado un buen lugar para mí, ¿sí?, a Riberalta. ¿Ustedes no conocen Riberalta? ¿Conocen? Sí, vengan a visitar, ¿no? La hermana Angélica ha venido a visitarnos un ratito. Ah, sí. Bueno, me ha venido a despachar, ¿no? Ah, sí. Y Dios permite de esa manera esa gracia. Si Dios un día les permite, vengan, ¿no?, a Riberalta también para poder ver, ¿no?, la obra de Dios. Riberalta es una iglesia muy grande, ¿sí? Depende cómo lo vean ustedes, ¿no? Para mí es muy grande, ¿entienden? Muy grande, porque el siervo de Dios siempre me dice, Adán, la iglesia es grande, me dice. Ah, sí. Entonces yo tengo que creer la palabra del siervo, ¿no? Porque los hermanos allá me hablan sus quejas, yo le digo, la iglesia es grande, le digo, ¿no? Ah, sí, la iglesia es capaz para hacer muchas cosas. Ah, sí. Sí, es verdad, cuando nosotros nos enfocamos en la realidad, como lo llama este mundo, entonces nosotros vemos, ¿no?, según esa realidad, entonces tenemos sufrimiento. Pero cuando vemos la promesa de Dios, podemos vivir con esa esperanza. Quiero leer el libro de Hebreos, capítulo 11, el versículo 6, dice: pero sin fe es imposible agradar a Dios, porque es necesario que el que se acerca a Dios crea que le hay y que es galardonador de los que le buscan. Por la fe Noé, cuando fue advertido por Dios acerca de cosas que aún no se veían, con temor preparó el arca en que su casa se salvase. Y por esa fe condenó al mundo y fue hecho heredero de la justicia que viene por la fe. Entonces de esa manera, ¿no?, yo puedo ver verdaderamente como dice que sin fe es imposible agradar a Dios, ¿verdad? Entonces la fe una persona no puede fabricar. La fe Dios nos ha dado a través de su promesa, a través de Jesucristo. Entonces por esa fe nosotros podemos avanzar y desarrollar. A causa de eso yo puedo ver, ¿no?, cómo Dios está trabajando en Riberalta. Así. Yo también no quiero que Dios permita que los jóvenes de La Paz visiten, ¿no?, Riberalta. Y no se preocupen por su pasaje, porque el diácono puede pagar sus pasajes, ¿me entiende? De esa manera. No es problema eso, ¿me entiende? Nada es problema, todo se soluciona, ¿me entiende? Solamente tenga la decisión y venga a visitar, ¿no?, allá, y de esa manera veamos y la obra de Dios. Amén. Sí, saludos, ¿no?, de todos los hermanos de Riberalta para todos ustedes. Gracias. Sí, muchas gracias. Entonces vamos a... Adelante, evangelista. Después de esto vamos a invitar, por favor, al coro Nueva Alegría, ¿sí? Buenas noches, hermanos, hermanas. Mi nombre es Rocío Rivas, soy la evangelista, ¿no?, de Riberalta. Y de verdad, ¿no?, como, ay, me canso. Estoy viniendo de muy abajo. Ahora antes venía abajo, ¿no?, ahora vengo de más abajo. Entonces Riberalta es como muy caliente, ¿no? En el libro, yo siempre pensé, ¿no?, me gusta como Caranavi, así pensaba. Y de verdad, donde Dios me envía, una vez, ¿no?, yo escuchaba la palabra de Pastor Pablo China, así, en la radio, ¿no? Y pastor, una vez le preguntaron así: pastor, de todos los países que usted fue, ¿cuál es el país que a usted le gusta así? Entonces él dijo, ¿no?, a mí donde Dios me mande, ese país me gusta así. Porque el día que yo ponga en mi corazón algo que a mí me gusta, creo que va a haber un choque con Dios así, ¿no? Mejor, donde Dios me envía, ese país me gusta así. Y de verdad, escuchando esa palabra, como en mi corazón venía a pensar, ¿no? Ah, yo escuchando, tienes que ir a Riberalta, ¿no? A donde Dios me envía, ese lugar me gusta. Así yo pensaba en mi corazón, ¿no? Pero yo también mi corazón pensaba, y ¿cómo es Riberalta? Primera vez no voy a investigar qué es, como ahí yo escuché, ¿no? De las otras evangelistas, pero pensaba, ¿cómo será así? Y antes de ir, Dios me daba una promesa, ¿no? En Salmos capítulo 139, y dice, ¿no? Omnipresencia y omnisciencia de Dios. Oh Jehová, tú me has examinado y conocido, tú me has conocido mi sentarme y levantarme, has entendido desde lejos mis pensamientos, has escudriñado mi andar y mi reposo, y todos mis caminos te son conocidos. Realmente leyendo esta palabra un día, en la mañana, ¿no? Me daba cuenta, de verdad, Dios sabe todo de mí. Dios sabe mi levantarme, mi dormir, dónde estoy, qué estoy haciendo, qué estoy pensando, así, ¿no? Entonces, si yo voy a Riberalta, Dios no sabe, Dios también sabe, ¿no? Entonces, Dios también va a cubrir todo así, ¿no? La necesidad, me va a dar como alegría, me va a dar tristeza, pero todas esas cosas, Dios sabe. Si Dios me está diciendo, ¿no? Yo sé tu sentar, tu levantarme, tú has examinado mi corazón y lo conoces, entonces Dios sabe por el propósito por el cual me está llevando a este lugar, así. Entonces, llegando a Riberalta, yo no pensé que hacía tanta calor, no hace mucha calor así, ¿no? Pero es muy divertido, ¿no? Porque hay mucha fruta así. De repente estamos comiendo copoazú, de repente comemos pacay, o sea, es jalar la mano y comer, ¿no? Ustedes tienen que ir para probar ese sabor así. El copoazú es muy, un aroma es muy rico, ¿no? Parece un huevo de un dinosaurio así. Es grande, pero es muy sabroso, ¿no? Y de verdad, ¿no? Viviendo allá, como el clima es agradable, es fuerte, pero en la noche es fresquito así. Entonces me ponían, parece como el desierto aquí, 42 grados y en la noche hace frío, así, ¿no? O sea, espectacular para dormir así, ¿no? En el día no puedes dormir, así, tienes que salir. Y de verdad, ¿no? Este tiempo, estoy 4 meses, como de verdad empezamos, ¿no? Es apoyo escolar, empezamos como a hacer actividades con los niños, y los niños son muy divertidos allá, ¿no? Cada familia tiene 5 niños, entonces en cada persona hay muchos niños, ¿no? Hacemos campaña y todo, casi 50, 60 niños se vienen solo del barrio, de algunos lugares, ¿no? Entonces yo me puse a pensar, si un día hago una campaña grandísima así para los niños, ¿cuántos niños vendrán así, no? Y de verdad ese es mi corazón, ¿no? Porque yo podía ver por medio de los niños cómo sus papás llegaban, ¿no? Nosotros íbamos a invitar a los niños del mercado y ahora hay 3 niños, ¿no? Que conectan con la iglesia, así, ¿no? Y sus papás siempre nos preguntan, ¿no? De verdad, haciendo muchas cosas allá, no podía ver, ¿no? Que yo estoy haciendo así, ¿no? Sino cómo podía ver cómo Dios sabía que esta actividad se iba a llevar. Dios sabía la necesidad, Dios sabía lo fructífero que es. Entonces en mi corazón muchas veces me ponía a pensar, ¿no? ¿Por qué yo vine aquí? ¿Por qué yo vine a Riberalta, no? Entonces en mi corazón exactamente podía como descubrir, ¿no? Tú viniste a ver la obra de Dios así, ¿no? En tu corazón. Entonces yo me ponía a pensar, ¿verdad? Yo vine a aprender el corazón de Dios así, ¿no? De verdad, hermana, yo allá estando, podía ver, ¿no? El corazón de las hermanas. Siempre las hermanas como me consideran mucho, ¿no? Porque yo no soy como una ministra como sobresaliente. Por eso ellas se dan cuenta, ¿no? Ella no sabe cocinar, entonces hay que enseñarle a cocinar así. Ella no sabe hacer esto, entonces hay que enseñarle así, ¿no? Entonces rápidamente las hermanas como saben, ¿no? A ella es deficiente, por eso necesita nuestra ayuda, así, ¿no? Y estando allá me daba cuenta, ¿verdad? Cada mañana como yo podía ver, ¿no? Como la obra de Dios, así. A veces como yo pensaba, Dios, hoy día, ¿cómo vamos a hacer así, no? Ah, ¿qué necesitas, no? Un día yo vi una película, ¿no? ¿Qué quieres? ¿Quieres agua? Entonces le daba agua, ¿no? ¿Qué quieres? Chocolate, chocolate, así, ¿no? Entonces me sentía así, ¿no? Dios, yo hoy necesito esta cosa, así, ¿no? Mi hija se enfermó, entonces Dios, ella va a sanar. Y de repente, leyendo la palabra, decía, ¿no? Jesucristo los mandó, dice a los discípulos, ¿no? Para que hagan cosas más grandes que él, así, ¿no? Entonces esta enfermedad, dile sal y va a salir así, ¿no? Y yo le dije a mi hija, ¿no? Ya levántate, estás sanita, así, ¿no? De repente se echó y de repente dijo, ah, mami, ya estoy sana, y salió caminando, ¿no? Y de verdad, ¿no? De verdad la palabra de Dios tiene como el poder, así, ¿no? La certeza de que Dios no mira a mi persona, Dios no me mira a mí, sino por amor de Jesucristo, Él ya tiene una promesa para mí, así, ¿no? Yo conozco todo de vos. Entonces, ¿por qué quieres como engañarme, así, ¿no? Como, ¿por qué quieres vivir una vida engañada a ti misma, así, ¿no? Tú quieres ser buena, tú quieres ser mala, no importa. Tú vive conmigo, así, ¿no? Como tú, estate con Dios. Tú estás con Dios. Si yo te conozco, ¿cuál es el problema de querer vivir una vida engañada? Tú eres mentirosa, eres floja, yo sé. Tú eres negligente, yo sé. Por eso tú necesitas de mí, así, ¿no? Y de verdad me daba cuenta esa palabra, ¿verdad? Yo necesito de Dios. Nunca en mi vida, como exactamente esa parte de mi corazón había aprendido, ¿no? Yo necesito de Dios, Él no de mí. Pero Dios siempre sabe y me conoce, entonces por eso más me da su amor, ¿no? Más me da su gracia, ¿sí? De verdad, ¿no? Estando allá me daba mucha alegría y estando acá también, ¿no? Como me siento hacia mi familia, ¿sí, no? Mirando a los hermanos, mirando a las hermanas y de verdad, ¿no? Hablando con el siervo, puedo conectar, ¿no? Como puedo volver a recordar, ¿no? El amor de Dios así, porque yo sola no me doy cuenta, pero preguntando, caminando, estando con los siervos, puedo darme cuenta. Por eso es tan importante, ¿no? Como el siervo en mi vida así. La iglesia, aún yo ministro una iglesia, pero yo muchas veces no me doy cuenta, ¿no? Pero estando acá me daba cuenta, ah, sí, muchas, ¿cómo está caminando la iglesia de La Paz? Así. Ah, esta cosa están haciendo, esta cosa están aprendiendo. A las hermanas como hacen, de verdad, ¿no? Estando acá puedo aprender muchas cosas, ¿no? Y estoy muy agradecida de estar en la iglesia de La Paz y el frío, ¿no? Siempre odiaba el frío así. Ay, en La Paz se hace frío así. Pero de verdad en mi corazón muchas veces oraba, ¿no? Quiero el frío así, quiero el frío así, Dios Padre. Y ese tiempo, ¿no? Estoy disfrutando el frío, de verdad, ¿no? Estando con los siervos, estoy aprendiendo muchas cosas y siempre, ¿no? Les pido, ¿no? Oración por la iglesia, por mi vida, por mi familia también, ¿no? Y por los hermanos de Riberalta, y estamos muy agradecidos, ¿no? De estar esta semana aquí en La Paz. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Vamos a escuchar un par de alabanzas, ¿sí? Y también voy a pedir a los hermanos que están presentes, aquí en la parte de adelante hay bastante espacio, si pueden pasar por acá, por favor, o ayudarnos, ¿sí? Los encargados de recepción, y también ir apagando los celulares, ¿sí? Que es muy importante para no causar interrupción durante la prédica. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. De la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida a Dios de amor, donde Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora y siempre le alabaré. Gloria, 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 aleluya, alábenle. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta noche vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Ah, sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, muy buenas noches. Sí. Askiaru makipa no manakataki. Uka alabanza oli sumajaya amén amén seja. Uka. Hermanos, sumaqta Amén, amén. Nispa coro de alegría, mejoraspa kasan, mejorasan uyarispa kayta miembro coromanta chay de pipis. Hermanos, pues atingueches de algo kay miembro coromanta chay nueva alegría nisqa corom. Kay ch'isipi ñawirisunchis Segunda de Reyes iskaypi, t'aqaynin iskayninpi Segunda de Reyes, t'aqaynin iskay ch'iqllaynin hukmantapacha 44kama ñawirisaq. Segunda de Reyes iskaypi hukmanta 14kama ñawirisaq tukuychu tarinkichis. Jehová munasqanin uqhariyta Eliasta huk torbellinopi cielo pataman y Eliasta hamusasqa Eliseowan chay Gilgal llaqtamanta. Nisqa Elías quedakuy, Elías nisqa Eliseota qhapakuy kaypi, Jehová nisqa chanta risqanku kunan chay Betel llaqtaman, chaypi lluqsispa chay Eliseo chay wawasnin chay profetaspata chay Betelpi kasaspa nisqanku yachankichu Jehová qhachisunanta kunan día Señorniykita qanpata, pay nisqa ari nuqa yachani ch'inllakuychis. Elías nisqa Eliseo qhapakuy kaypi, kaypi imaraykuchus Jehová nuqata kachaspa kawan Jericoman niwantaq tiyachun Jehová almaykipi imana saqasaykichu nispa. Chanta qallaykusqanku Eliseoman chay profetas nisqa y chay Jericopi kasarqanku chaykuna nisqanku yachankichu Jehová qhachisunanta kunan chay Señorniykita qanpata, pay kutichisqa ari nuqa yachani ch'inllakuychis. Elías nisqa rogakuyki qan qhapakunayta kaypi imaraykuchus Jehová kachaspa kawan chay Jordán nisqa llaqtaman chaypi tiyakun Jehová y kawsan kay almayki y chaypi mana saqasqaykichu nisqanku khuska. Hamusqanku 15 qharis y separakuytawan chay ñawpaqninman riytawan karumantapacha chay Jordánman qallaykusqanku chanta Eliasri chay yakuta payta uqpiytawan chay karunchakusqanku ujwan ujwan chanta pasapusqanku chay ch'aki kaqtin chanta chay Elías pasaqtinku nisqa Eliseotaka Elías imatataq munanki ruwakunanta qanpata mañay nispa. Chanta nisqaqa Eliseo ruwarikuyki asun porción hina kay espirituykimanta hamuchun nuqaman chay cosa difícilta qanman hamunki qan qhachuwanki nuqamanta chay ajinata ruwasqa kanqa mana chayri mana. Chanta paykuna rishajtinku parlasaspa kay autopi pay chay ninamanta kay caballos chay ninamanta karunchakusqanku iskayninkuta. Chanta Elías wicharisqa cieloman uj torbellinopi. Chanta rikhuspa Eliseo nisqa papasuy papasuy chay carro chay auto Israelmanta chay caballomanta hina ni hayk'aj rikusqañachu chanta rikhuspa chay p'achasninta llik'isqa iskayman chanta chay p'acha mantuta chay Elías uqharisqa hatariytawan sayaykusqa chay mayu kantupi chay Jordán llaqtapi. Chanta chay mantuta uqhariytawan Elías chay automan yakuman tumpata tukayta chanta nisqa maypitaq Jehová kasan ajinatataq chay yakuspis qhachu t'aqakusqanku uj ladomanta uj ladomanta ajinata pasasqanku Eliseowan. Noqapis uyarisqa kani testimoniota pastor Quinquisumanta pay director chay área régimen penitenciario nisqamanta. 40 llaqtasmanta pay encargado. Chayrayku noqa rikuni chay agendanta chay uj watamanta. Hay vez noqayku parlarikuyku Boliviaman hamunanpaq chay killa hamuyta atinkichu pastor mana wak killa mana chanta chay ñawpaqmantapacha pastor pastores encargado chay misionmanta allin ocupasqa paykuna tiyanku kawsanku mana allin facilchu wajaspa wajaspa noqapis mana ancha wajanichu noqa necesitani chay chanta invitay Boliviaman chay área de régimen penitenciario nisqaman imatapis ruwanqa nispa entonces necesitayku guiata imaraykus pay director aswan sabiduríapi tiyan chanta llank'an hatunmanta chanta wajaspa mana allinta escribir chay mana allin kutichiwanchu chay secretaria chay secretariawan parlayku secretario tip nisqata yachankichis hermanos kurajkunamanta jóvenes yachankichis chay internet tip nisqa lluqsichamuy chay Españapi niyta munan consejo chay secretaria pastor chay país llaqtapi kasan chay plan autoridades tiyan chay horapi van yanapawanmi pay ima horastachus wajanay tiyan chay noqa anotaspa chay horapi chantapis cambio horariomanta tiyan waj llaqtas chanta noqa wajani qelqani ima chanta parlayku chanta hap'iqayku imaynatataq ruwasunchis imaynataq kay avanzasunchis nispa chayrayku pastor kunan diapis uyarispa karqani chay pastor ñawpaqta imaynataq karqa chay cargo allin juch'uylla uj área picha parqueo ajinata ruwaq chay eventos kaqtin ajina cargo karqa mana menosprecianichu áreastapis kay evangeliomanta aswan importante cosa pero pay ajinata chay áreaspi kasarqa chay gran campaña evangelística nisqa Coreapi chay pastor tukuy Coreapi tiyan 200 iglesias hina imaginakuychis manapis pastores sanchu pero ministros tiyan aswan chaypi askha ministrosta ujchachaspa kanku misionman pastor compartisqa pastor parche reunión de ministros askha iglesiasmanta noqapis waj celeste conferenciasta waj iglesiaspi noqanchis Organización kuska ujchachasqa hermanos planificaspa ordenado noqanchisman qhawarisqanchisman hina mana kusachu mana tiempo faltaqtin wawayqa chay llaqtaman preparana tiyan ruwana tiyan qhawarisqanchisman hina faltan askha áreas pero chay pastor principal chay iglesiamanta qhawarispa kay organizacionchista sorprendekunku chanta tapurikunku pastor iglesia kay hermanos mana hamunkuchu mana qankuna hinachu preparayku uyarikunkus palabrata pero mana hamunku iglesiaman organizan mana servinkuchu diezmankuchu chay hermano manallataq ancha nuqa qhawarisqayman hina 15 kuti por ciento 10% llata pero pastor rikun pachaj por ciento nisqata pastor imaynatataq ruwayman kay nuqapis qankuna hina llank'aypi imaynatataq qankuna ruwankuchik ajinata tapuriwanku nuqatapis entiendinchis chayta chay pastor sumaq ñawipis hatunpis pero chay pastor difícil matrimonio chanta iskay kinsa hamunku chantapitaq karqa chay pastor pastor pastorawan wawasninwan chay iglesiamanta chanta uyarimunanku secreto iglesianchispi chay pastor pay chayninta hatunchaspa uyariyta munan chay secreto pastor uqsapar yachachiwarqayku 24 horasta chay uj tiempitusta atiykuman 70% ministrota aunque pastor pato agenda junt'a 70% paymanta chay pastor chay pastor ujchachakuspa chay enfermedad Corea chapsanku kay Africaman chay escala Estados Unidospi escala ruwaspa qhipakun uj 15 horata horatapis qhipakuspa chanta rin waj puebloman chanta kay Sudamericaman chamuspa chayrayku chay hora tukuymatapis chay pastormanta chay mana chay chayrayku chay Estados Unidospi enfermakuspa pastor escalaqa Estados Unidospi uj horatapis kaymatapis tukuy ujchachakunku aeropuerto pastor chaypi ujchachakuspa saludaspapis uyarinanku chay aeropuertopi ujchachakuspa ministros chanta pastor mana chay pastor aceptan 15 horas kachi tutamanta 4 horas aceptan chaypitaq comparten tukuy Diostataq yachachisqanta pay hap'iqaspa chay sunquta imaginakunchis askha runas atinkunku chay aeropuertopi mana pasaychu imatapis pero ministros uyarispa manchay chaymanta chayrayku kay secretota parlanchis secreto chay fundador 70% tiemponta ministrospaj ujchachakunku chaypaj utilizan chayrayku amaypis uyarinku pastorpis munan capacitayta yachachiyta guiayta chay hina watasta nisqa chay siervonta Chay clave capacitana, pimantaj capacitana allin cosa mana altuntachu imaraykus mana tiempo alcanzanchu pitataj ministrosta chay lideresmanta chay karqa secreto chayta ma yacharqanichu nin Chanta comunionta ruwaspa liderachin. Chayrayku pay kusisqa kasharqa. Imatataq parlaymarqani chay gran campaña evangelística karqa chay reunión pastor Oxford tukuy ministros ujchachakurqanku. Chaypi pastor yachachiy munan. Imatataq yachachiy munan? Imatataq pastor yachachiy munan? Chay vida kawsanata chay fe imaynatachus pay hap'iqarqa Dios Tatamanta, Dios Tatamanta chiqamanta. Pastor waj día karqa, mana karqachu waj día. Sufrispa, experimentaspa, chay hap'iqaspa, yachaqaspa Dios Tatamanta, tukuy hap'iqasmanta pastor imatataq munan? Chay ministros mana sufrinanku, mana pastor hina pasanapaq, uj chhikanta reducinapaq, chay suqta chunka watas chay vida de fe ruwaspa fracasarqa, sufrirqanku askha watasta ichari. Chayta pay yachachiy munan, chayta munan pay yachachiyta huch'uykunallata. Chay ajinallachu, kusallachu chay palabra. Chay iglesia comprimido nisqa. Chayrayku uyarinayki tiyan sumaqta. Chay uyarinki sumaqta chay mana comprimido nisqa, huch'uyachina nisqa. Chay huch'uyachina nisqa. Chay ari chayta hap'iqaspa entonces ñuqanchispata kawsayninchispis kikillantaq kanqa kay pastor hina. Dios tata bendicenqa, Dios tatapis wakichinqa, utilizanqa. Sapa kuti pastor convocaspa chanta pastor chay tukuyta chay ministro ukhupipis ñuqapis kikillantaq. A veces allin sayk'usqa, aunque manapis tiempo kanchu kay pastor kaspa, pero pay yachachiyta munan. Pero wakinkuna imatataq ruwanku? Imatataq ruwanku? Puñullanku. Puñullanku wakin. Chay tiempopi, chay huch'uy tiempopi, chaypi pastor yachachisqayku, pero wakin puñunku. Haqaypipis wataqmanta pastor parlasallanta. Alta piensan. Qankunapis ajinatachus tal vez piensarinkichis wataqmanta kikillantataq chay palabrallatataq chay mismo testimoniollatataq nispa. Pero mana kikinchu. Chaypi pastor Kim Ki-sungpis chaypi kasarqa chay reunionpi explicaspa chay día pastor compartisqa. Chanta pastor sientekusqa chay día uyarispa pastor tukuy imatapis yachachiy munan ñuqanchisman. Uyarin sumaqta chanta pastor compartisqa. Ñuqa deseani yachachiyta qankunapaq, qankuna kanaychispaq mejor pastor kay mundo enteromanta nispa. Pastor imatata desean? Ñuqa tukuypis mejores pastores kay mundo enteromanta kanankupaq. Ñuqa ruwasaq qankuna sumaq mejor pastores kay mundo ukhupi kanaychispaq nispa. Chayrayku pastor tukuy sunqunwan munarqa ruwayta. Imaraykuchus chay siervon Dios tataqta utilizan kay mundo ukhupi. Chayrayku pastor chay tukuyta yachachiy munan uchhikallapi chanta parlaspa chanta uyariy sumaqta ñuqa yachachisaq ñuqa ruwasaq. Qankuna kankichis mejor pastores kay mundo ukhumanta. Qankuna uyariychis chanta qankuna creeychis chayta. Chanta qankuna kankichis sumaq pastores kay mundo ukhumanta. Maskha ministros chaypi kasarqanku? Askhas. Askhas kasarqanku chaypi. Chanta pastor explicasqa, willasqa. Qankuna kawsaspa kay vida de creencia nisqapi ma uyarinaykichis tiyan uj palabrata nin. Ima palabrata? Chanta pastor explicasqa ima palabrata? Qankuna creespa kay vida de feta apaspa ni hayk'aj uyarinaychis tiyan, ni aceptanaychis tiyan chay palabrata. Ima palabrata? Ima palabrata? Dios tata mana noqapi llank'anchu noqapi nispa chayta mana aceptanaychis tiyan. Chay palabrata ima tiyan ma aceptanaychis tiyan nitaq uyarinaychis tiyan. Dios tata llank'anqa. Chanta contra ataque nisqata mana Satanasllachu atakawanchis noqanchista. Noqanchis contra ataque nisqa. Imaraykuchus mana uyarisaqchu chayri imatataq ruwanan tiyan contra ataque nisqata. Dios tata llank'anqa noqan. Uyarinkichis tukuy. Chayrayku pastor uqsupar hap'isqa chay pampapi chay paja kasqanta yachankichischu ch'ichi karqa chay chanta chayta mikhuyusqa chaytataq hanch'usqa hina chay día pastor allintapuni deseasqa. Tukuy uyarirqanku chay ministros ama qunqaychischu. Noqa imaraykutaq chayta noqa chayta yachachispa noqa qankuna chanta tukuchisqa chaypi reunión. Chanta pastor Kinki si kutipusqa iglesiaman chanta karqapuni allin difícil qhawarispa situacionesta allin difícil sina. Dios tata nichina kunan kutipi llank'anqachu. Chanta chay pensamientos kasqa chanta pastor imatataq nisqa ama aceptanaychis tiyan nitaq uyarinaychis tiyan. Imatataq costumbrankichis waj situacionesta qhawarispa mana sina Dios tata ruwanqachu mana sina solucionanqachu kunan kutipi ajinata kasqa. Kunan noqa recién uyarini ajinata pastor uyariwaspa kay ari qan kanki mejor pastor kay mundo enteromanta ajinata pay yachachisqa. Chay uj semana ukhupi noqa waqaychaspa chay yachachisqasninta chay pastorpata intentasaq. Chayrayku uj semanapi intentaspa chaypi watamanta chanta difícil mana sina kay patapi kay pachapi kay kutipi Dios tata llank'anqachu nispa. Ajinata pastorman hamusqa nin. Chanta pastor intentaspa chay wich'unan karqa chay Dios tata ma llank'anqachu noqapi nispa chayta. Chanta uyarispa pastor hap'iqasqa. Chayta pastor aplicaspa kay kawsayninkupi chanta allin sumaq mejor kasqa. Mejor pastor del mundo qankuna kankichis nisqa. Sumaq pastores kankichis kay mundo ukhumanta nisqa. Qankunapis uyarinkichis chayri mana pastoresllachu, ministrosllachu, qankunapis uyarinkichis. Pastor allinta desean qankuna kanaychista mejores mana qankuna pastores kankichis pero ima áreapitaq qankuna munaychis mejor kayta, mejor hermano. Mejor hermano, mejor hermano kay munaykichis imataq mejor kanman. Pastor explicarqa saparatumanta mana sina kunan kutipi qunqachu nispa. Mana kay kanchu, mana yanapa kanchu, ma kay kanchu difícil explicaspa chanta waqaychaspa chay yachachiyta pastormanta chay pastor yachachispa ni hayk'aj uyarinaychis tiyan uj palabrata. Ima palabrata Dios tata ma llank'anchu noqapi. Chayta sapa kuti chay yachachisqan nejqa chay pastor Kim yachaspa chayta ruwaspa kawsayninpi chayta uyarikuspa chay yachachisqanta pastorta waj día confundikuspa chanta qayllaykuspa Preguntaspa tapurikuspa pastormanta watejmanta uyarispa kunan allin mejor pastor del mundo kunan ichari qankuna manachu rikunkichis jamurqa kay Boliviaman ichari chay mejor pastor kay mundomanta nispa. Kay tutapipis qankuna ñawirinkichis Segunda de Reyes iskaypi kaypi lluqsin huk mejor siervo Diosta taqtapitaq lluqsin Eliseo Eliseo chay criadun pitaq chanta Elías disculpariwaychis Elías karqa Elías karqa maestro nisqa chay mejor siervo Diosta taqtapitaq karqa Elías karqa chay palabran kapuqtin sunqunpi hap'iqaspa sunqunta Diosta taqta pay kay kawsayninpi kawsayninta hatunpi payta utilizasqa askha dificultades karqa enemigospas munarqanku wañuchiyta pero tukuy situacionesta khuska kaspa Diosta Diosta acompañaspa Dios tata yanapasqa bendicisqa kay maestronku imata sutin Elías sutin kay criadunpitaq Eliseo nisqa Eliseo apaspa yakuta mayllakunapaq makisninta chakisninta Elías huk criado hina karqa nin chaypi chay qayllapi kasaspaqa Elías qayllapi Eliseo yachaqasqa chayrayku Dios tata munan apayta siervonta imaraykuchus ratito apayta munanmi hukta huk chhikantapis llank'ananta saqinanta pero chay tutapi Dios tata apay munan pitaq apay munan Eliasta imaraykutaq apay munan askha jovencitas casarakuy munanku hukchachakuyta munanku imaraykutaq deseanku imaraykutaq juntakuy munanku imaraykutaq ama yachankichis qankuna imaraykutaq khuska kay munanku imaraykuchus munakun munaynin tiyan chay sunqunpi allin fuerte tiyan Dios tatapis ajinallataq ichari chay ari karupi kasan chay siervon Elías kikillantaq sunqun Dios tatata hina tiyan Dios askha desean qaylla kananpaq Dios tata apay munan kunan pitaq apay munan Eliasta apayta munan chanta Eliasri piensarikuspa Dios tata pusawanqa nuqa cielopi kasaqtiy criaduypitaq Eliseo imatataq pasanqa kay mundopi imataq pasanqa kay mundopi nispa preocupakusqa chanta chayrayku Eliseopis entregakusqa Dios tata apanqa maestro Eliasta chayrayku kaypi ñawirispa chhiqllaynin iskaypi nisqa Elías Eliseota qhapakuy kaypi imaraykuchus Jehová kachasawan Betel llaqtaman Elías parlasarqa Eliseota Eliseo qhapakuy kaypi Dios tata Betel llaqtaman kachasawan nispa chayta uyarispa Eliseo manchachikurqa ima manchakuyta imarayku Dios tata apanqa maestronta Eliasta chanta risaspa chay Betelman apanqa chanta pay qhapakunqa sapan imataq pasanqa chayrayku Eliseo kutichin kawsachun Jehová kawsachun almaypis mana nuqa saqasqaykichu chanta risqanku chay Betel llaqtaman chanta Eliseo mana munarqachu uyariyta imaraykuchus Elías maestro qhapakunanta munan pero Eliseo qhapakuy munarqachu mana munarqachu qhapakuyta mana Jehová Dios tata tiyan chanta almaypis kawsan mana dejasaychu nuqapis risaq Khuskay rinachis. Imaginakuy atinkichis chay situacionta. Elías wicharenqa nin pataman Dios tatapis apay munan. Chayrayku Dios tata kachaspa Betelman, mana noqa qhapakay munaschu, noqa riy munani qanwan khuska nispa. Imaraykutaq riy munan Eliaswan Eliseo? Imaraykutaq riyta munan Eliseo khuska Elías Eliseowan? Imaraykutaq munan riyta? Elías pata tiyapun qorichu, churasqanchu tiyapun, t'antachu tiyapun. Imaraykutaq pay riyta munan? Mana uj kutillatachu ichari chay Jordankama maykamapis pay riy munan ichari. Chay ñawrispa Genesispi lluqsimun Dios tata chay capítulo ujpi lluqsimun chay imaynatachus Dios tata ruwasqanta kay mundota. Chay ruwaspa intitawan killatawan chay lumbrerasta mashkha diatataq tardasqa qhawarisunchis Génesis libropi ujpi ch'iqllayninqa 14 lluqsin. Génesis 16pi Génesis ujpi ch'iqllaynin 16 ruwasqa Dios tata chay iskay k'anchaykunasta chay hatun hatun k'anchanatapis diapaj huch'uy k'anchanata tutapaj k'anchananpaj tuta ruwallasqataq chay lliphikunata estrellasta. Chayrayku chay k'anchay hatun chay chay palasan intimanta Dios tata ruwasqa chay k'anchay kurajta chay intita imaraykuchus k'anchananpaj pay diapi chanta chay lumbrera menor nisqata chay k'anchay sullk'ata chay tuta k'anchananpaj. Kaypi enseñorea nispa nin k'anchananpaj tiyan nin k'anchanan tiyan nin guiaspa ordenaspa administran. Chayrayku chay k'anchay kuraj chay inti yachanchis ichari chay k'anchay sullk'a luna nisqa. Qankuna yachankichischu sapitan kay killa kay k'anchay sullk'a luna mana atinchu, pero imaynatataq k'anchanman tuta k'anchananpaj? Kaypi nin k'anchanan tiyan nin, diriginan tiyan, guianan tiyan, yachachinan tiyan, ordenanan tiyan. Chayrayku luna sapanma atinchu, pero imaynatataq k'anchay atinman? Chay luna manapis atinchu pay sapan k'anchayta, pero hap'iqanan tiyan. Imaynatataq hap'iqan? Imaynatataq hap'iqan? Qhawaspa chay luna qhawan, pitataq qhawan? Intillata qhawan. Chanta imatataq hap'iqan? Hap'iqan chanta kay luna imatataq chay hap'iqasqanta? Chay k'anchan, chay k'anchan. Chay lumbreras niqta Dios tatapis yachachiwanchis imaynachus kay kawsayninchis kay inti tuta kay inti kuraj chay lunari k'anchay sullk'a chay lunapitaq noqanchis niy munan noqanchis kasqanchista niyta munan. Imaraykus noqanchis mana sapanchis k'anchay atinchischu, mana capacidadninchis kanchu, nitaq lunaqtapis kanchu. Pero imaynapitaq chay luna k'anchan? Arí, hap'iqaspa, imatataq hap'iqan? Imaynatataq hap'iqan? Ajnata wasanchaspachu? Ajnata atinchu? Mana, hap'iqaspa, qhawaspa. Chay hap'iqasqantataq arí k'anchay atin tutapi. Noqanchispaj kawsayninchispis kikillantaq kay k'anchaykunas niqta Dios tata hatun poderniyuq, Dios tata sapan kasan. Ruway atin pay tukuy imatapis. Pero noqanchis kikinmanta ma atinchischu k'anchayta noqanchis kikinmanta. San Juan 6:5 pay vidnin, chay papasuntaq labradornin. Noqanchistaq pampa noqanchis mana permanece atin noqanchispi mana atin poqoyta qoyta mana Diostatawan sin mana Diostawan ma Jesuswan ma atinchischu ajina kanchis noqanchis. Pero chay lumbreras nejta k'anchaykunas nejta willasawanchis explicasawanchis chay inti kuraj sapan k'anchan chay k'anchay sullk'ari mana atinchu sapan k'anchayta. Pero imaraykutaq k'anchay atin tuta hap'eqaspa intimanta. Chay Génesis libropipis parlasan iskay t'aqaynin iskaypi chijllaynin qanchispi ñawrisaq. Génesis Jehová Dios tata ruwasqa runata uj ñat'u jallp'amanta chanta phukuyusqa chay sanqan chaypi chantataq kawsarisqa chay runa. Chay Génesis 2:7 parlasan. Primeritopi lluqsimun Dios tata. Jehová Dios tata chanta lluqsimun Jehová Dios tata. Ruwasqa nin, ruwasqa pita runata nin. Jehová Dios ruwasqa pita runata. Chanta qhawarisunchis. Jehová Dios tata ruwasqa runata. Chay ñut'u jallp'amanta. Ruwasqa runata. Imamanta maymantataq urqhusqa? Chay ñut'u jallp'amanta ruwasqa. Chay polvo nisqa chay ñut'u jallp'amanta. Chay hap'inchis chay uj jallp'ata hap'isunman choqasunman chay polvo tiyan chay ñut'u jallp'a. Chaypi pitaq mana pitaq kaypi mana runachu makiysa uqhariychis tukuychu kay runas kawsaqkuna tukuychu kay runas arí. Kay Bibliapi explican Jehová Dios tata chanta ruwasqa runasta chay ñut'u jallp'amanta chay jallp'amanta. Chay jallp'ata qankuna qhawinkichis pataman chay ñut'u jallp'an tiyan. Chay phukun chay manaytata mana altunta Chayrayku nuqanchis pata chay condiciones polvo chayrayku ruwan kay runata imaynataq ruwan. Ari hermano. Génesis hamuy atinchu. Ya Jehová Dios tata ruwasqa runata. Imaynataq ruwasqa? Afirme churaki hermano. Imaynatataq ruwasqa? Ari tiyan chukchan. Iskay ningris, iskay ñawis, uj simipis, sanqapis, chanta brazosninpis, panzanpis, chay panza, piernasnin, chay tukuyta runata ruwasqa Dios tata. Ajina qillqasqa kasan Bibliapi ajinata Dios tata ruwasqa runata. Chanta imaynatataq qillqasqa kasan Bibliapi ruwaspaña runa kasqa nin. Ima runataq imaynataq ruwasqa kasqa? Ñut'u jallp'amanta ichari ari karqa ajna sumaq k'achata altuta hina sumaq peinasqata ruwasqa allin k'acha kaq. Ima runa rich'aqtataq ruwasqa? Ma yachanchu parlayta. Mana sientekunchu, nitaq purinchu, nitaq kusikuyninpis kanchu. Nima. Ichari nima. Kay Bibliapi ajina qillqasqa kasan Dios Tata ruwasqa runata chay polvo jallp'amanta. Ajinata ruwasqa sumaq k'acha chayri ama kuyarikunkichu. Chay Dios Tata ruwasqa chay runata allin sumaq k'acha, sumaq allin inteligente, fuerte. Chantari kay Bibliata qhawarispa imaynata qillqasqa kashan Bibliapi Jehová Dios Tata ruwasqa ñut'u jallp'amanta chantari chanta phukusqa nin chay de sanqanpi chay uj chhikan difícil rikuchinay noqa phukunay tiyan sanqanman ichari mana sumaq yachanichu pero kicharispa sanqanta phukusqa pitaq phukusqa a ver ruwasaj ah Dios Tata phukusqa chanta churasqa aliento de vida nisqata kawsayta churasqa kawsayta chanta risqa chanta tukupusqa kawsaj runa kawsaj kay kawsaj tiyakuy tiyakuy ñawpaj niraj phukusajtin Dios Tata karqa uj runa chanta Dios Tata phukusqanmantaña chay sanqanman chay aliento de vida nisqa chanta imataq kasqa ah uj runa kawsaj ari puriy atin purispa kusisqa kasqa ichari niraj hap'isajtin chay aliento de vida nisqata kay runa imataq karqa mana karqachu kawsay mana sientekunchu ch'usaq mana sientekunchu chay wañusqa karqa cero ajina qillqasqa kashan Bibliapi ari Dios Tata runata ruwasqa ñut'u jallp'amanta chanta phukuyusqa ña sanqanman chay kawsayta qusqa noqanchispis kikillantaq ya gracias kay Bibliapi explicawanchis chaqanmanta imaynas kasqanchista imatataq explican hermanos chay maymantacha kanchis chayta chay k'anchaj sullk'a chay mana atinchu k'anchayta tuta k'anchananpaq hap'iqanan tiyan hap'iqaspa recién k'anchay atin chay ajina noqanchispis kanchis noqanchispis kikillantaq kay Genesispipis kikillantataq parlasan Dios Tata ruwasqa runata ñut'u jallp'amanta noqanchis imaynataq kanchis ñut'u jallp'amanta mana imapis kanchischu mayk'ajtaq fracasanqa mayk'ajtaq wañunqa mayk'ajtaq sufrenqa ma yachanchischu imata pero chay runapi Dios Tata phukujtin chay runa hap'iqaspa Dios Tatamanta kasqa nin pay kawsaj chay kawsayniyuq kasqa chanta kay kawsayninchispis hermanas askha hermanas ari manaranchis tiyan noqanchis ma hap'iqaspa Dios Tatamanta chay vida kawsaypi wañuy chayrayku Adán hamusqanmanta chay aliento de vida nisqata hap'iqaqtin kawsasasqa chay huerto de Edenpi imaynatataq kawsarqa parlaspa Dios Tatawan hap'iqaspa chay guianta sabidurianta sumaq kusisqa tiyakusarqa chanta Adán pantayusqa imaynatataq pantayusqa ari wich'uspa guianta Dios Tataqta chanta pay aceptasqa chay huchata chay diamanpacha imataq kasqa desconectakusqa Adán desconectakusqa Dios Tatamanta chanta conectakusqa Satanaswan chayrayku hap'iqaspa guianta sapa kuti hap'iqaspa chay guianta Satanaspata Nanay sufrimiento hamun chay kawsayninpi runaqta. Noqanchispis kikillantaq hermano. Noqanchispis hap'aqaspa Dios tatamanta chanta kawsaspa chay kawsaypi chay hap'aqaspa Génesispi willasawanchis imaynas kasqanchista. Imaynataq noqanchis kanchis, noqanchis kikinmanta mana atikunchu achay kanchis. Imataq funcionan kawsayninchispi? Imaraykutaq necesitanchis, imaraykutaq hamun rinanchis tiyan iglesiaman uj kutita suficiente, imaraykutaq sapa kuti rina, domingo suficiente nispa. Imaraykutaq sapa kuti waway hamunan tiyan uyariq palabrata nispa. Arí kikillantataq sumaq k'acha autoraq 0 kilómetros, pero mana gasolina kaqtin funcionanqachu, ma funcionanchu. Fun nispa purin. Chanta chay dibujo, chay indicaspa chay gasolina 0 kaqtin. Chanta ma indicaspa, chanta chay auto imatataq ruwan? Apaspa gasolinata, chanta apaspa imatataq apan? Gasolinata ruwan apan wataqmanta chay funcionaspa chay mayllamanpis rispa riy atin. Chanta chay auto sumaq k'acha tukuyma mana gasolina funcionan chay mana cosachin mana funcionanchu. Chayrayku tukukuqtin wataqmanta hunt'achinan tiyan gasolina noqapaq noqanchispata kawsayninchikpis kikillantaq. Qankuna mikhunkichikchu manachu chay desayunosta tomankichikchu, almuerzota mikhurankichikchu, cenata mikhunkichikchu, tukuy imatapis mikhunkichikchu. Q'antin wataqmanta desayunankichis. Almuerzotapis mikhun, imaraykutaq mikhunkichis? Imaraykuchus wañupunqa, mana mikhunkichis chay mana kallpa kanqachu, chayrayku necesitan mikhuyta. Noqanchispis kikillantaq noqanchispi mana kanchu chay kawsay noqanchis kikinmanta. Chay lumbrera sullk'a nisqa, chay k'anchay sullk'a hap'iqanan tiyan chay k'anchay kuraqmanta. Chanta pay atin k'anchayta, paypis k'anchan. Noqanchispa kawsayninchikpis kikillantaq noqanchis kikin mana atinchikchu funcionayta. Chay auto hina mana gasolina kaqtin imaynataq purinqa? Chayrayku wakin hermanos, pastor, noqaypaq tiyapuwan. Pastor mana kallpay kanchu. Imaraykutaq ma kanchu ánimo, mana kanchu chay kallpa. Pastor mana hamaymanchu iglesiaman qhapakuy munani. Imaraykutaq ma kanñachu chay kallpa. Mana hap'iqay atinchu. Hap'iqan chay qhawarisunchis chay Eclesiastes libropi, Eclesiastes 15pi. Eclesiastes 15 chunka ujniyuqpi. Tarinkichis hermanos, ya ñawrisa. Tukuy imatapis sumaqta ruwasqa tiemponman hina. Chanta churasqa kawsay wiñay kawsayta sunqunpi paykunaqpi. Ya tukuy imatapis sumaq k'achata ruwasqa tiemponpi nin Dios tata chanta churasqa nin sunqunpi noqanchispata imatataq Dios tata churasqa chay kawsay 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 wiñay wiñaypaq. Mana tukukuqta wiñay wiñaypaq chay kusikuy wiñay wiñaypaq chay gozo wiñay wiñaypaq. Chay eternidad nisqata chay wiñay wiñaypaq kawsayta pitaq churasqa Dios tata. Qanchu churanki? Mana, Dios Tata churan. Maypi? Sonqonchispi, chayri? Ya noqanchis mana hap'iqanchischu Dios Tatamanta chay mana duranqachu. Kay kusikuyninchis maskha tiempotataq kanqa? Qankuna musuq kamapi puñuspa maskha tiempopitaq maskha tiempotataq duran? Qanqa chay sapa musuq zapatota churay rantikuqtin maskha tiempota duran? Licenciaturata qankuna estudiaqtinchis maskha tiempotataq duran? Qankuna casarakunchis chanta luna de mielta ruwankichis chay tiempopis maskha tiempotataq duran? Tukuychu kikin? Mana. Chay makiykichispi kanman $100,000 nisqa maskha tiempotataq chay aguantanqa? Ya, tukuy noqanchis qhawarispa sonqonchispa hunt'achinchis. Mana allinchu kawsayta wiñay wiñaypaqchu. Imaraykuchus kay Eclesiastes Dios Tata churasqa sonqonchispi imatataq churasqa? Wiñay wiñay kawsayta. Dios Tatalla churasqa. Chayrayku chay kusikuy chayqanmanta sumaq kusikuy. Mana hap'iqaspa Dios Tataqta imaynatataq tiyanqa? Mana atikunchu. Kaypi imaynatachus parlanchis kay hermanoswan Dios Tata formarqa uj runata chay huch'istupis tiyapun chujchas. Ay, aparentemente mana Dios Tata qonchu. Chay qhari wawa imaynatataq qhapakun? Wañunanmanpis hina. Chayrayku Dios Tata tukuy ladopi qhelqasqa kashan. Dios Tata ari munakuwanchis nin noqanchista guiawanchis, noqanchis nimapis kanchischu, pero noqanchis hap'iqanchis Dios Tatamanta chay kawsayninchis funcionan. Chayrayku tiyananchispaq kusisqas. Noqanchis kikinmanta ma atinchischu, chayrayku qayllaykuspa Dios Tataman chanta imaynatataq ruwasunchis qhawarispa imaynatacha chay lumbrera nisqa chay sullk'a chay k'anchay sullk'a imaynata qhawan? Imaynatataq qhawan? Chamusan. Imataq chamusan? Chamuspa chay poder, sabiduría, chay chamusaqtinmi chay eternidad, chay sabiduría Dios Tataqta, chayta qhawarispa hap'iqaspa chay lunamanta k'anchallantaq tuta. Chayrayku funciona. Kay kawsayninchis kikillantaq. Chay Segunda de Reyes libropi ñawrinchis iskaypi kaypi Elías apayta munan. Eliasta. Dios Tata apayta munan Eliseota. Elías chayrayku Eliseo preocupakurqa llakikurqa. Dios Tata apakapunqa chay imaynatataq guianta Dios Tataqta hap'iqasqa imaynatataq sonqonta Dios Tataqta entiendesqa. Imaraykus Elías papasin hina tukuy kawsaynintapas paynaqta hap'iqaspa chaypi Elías parlasqa. Betelman pusaway munan. Mana Elías, Dios Tata Jehová kawsan almayki kawsan chay. Noqa mana munanichu apartakuyta qanmanta. Uyarispa pay qhapakuymanchu mana munanchu. Chanta ripusqanku. Chanta Dios Tata kachaspa Jericó. Elías riy chayman noqa pusasqayki nispa. Chanta Dios Tata ima nisqataq chanta Eliseo? Mana. Jehová Dios Tata kawsan. Mana noqa apartakusaqchu qanmanta. Ni modo chanta rinanku karqa aya kusalla. Chanta Jordanman chayaspa chay qhawarisunchis chiklayninta. Suqtata. Elías nisqa, rogakuyki kaypi qhapakunayta Jehová kachasawan Chay Jordán llajtaman. Pay nisqa kawsachun Jehová, kawsachun almayki, mana wa apachaychu. Risqanku khuska, hamusqanku chanta 60 runas, chanta profetaspis, chanta t'aqasqanku ñawpaqninpi chay karupi hamusaqtin chay iskay t'aqasqanku chay Jordán chay chimpapi. Kaypi sapa kuti Elías pansarqa Dios tata kachsawan Jehová kawsan chay almaypis kawsan, mana nuqa saqesqaykichu. Nuqa khuska risunchis. Chay wawan profetaspata parlanku. Pimantaq parlanku? Eliseoman. Eliseo qan yachankichu maestro Elías apasunanta kayman chamuspa kay tercer lugarman kapun 50 paykuna imaninkutaq? Qan ma yachankichu Jehová apanqa Eliasta ichari? Yaka qhawarisunchis chijllaynin qanchispi nisan hamusqanku nin 50 runas qhari wawas chay profetasmanta chanta sayarisqanku ñawpaqninpi chay karupi chanta paykuna sayaykusqanku chay Jordán kantupi. Chay wawasnin profetaqta paykunapis creenku Dios tatapi chanta paykuna maypitaq kasanku karupi. Chanta Eliaswan Eliseowan maypitaq kasanku? Iskayninku kasanku khuska, Chanta Elías parlan, parlari ñawirisunchis chijllaynin usaqpi hap'ispa Elías chay p'achanta doblas chanta chay yakusta ajinata k'ajchasqa chanta ujtata ujtata aparsqanku chanta pasasqanku chay ch'aki kasqa. Kay 50 wawasnin chay profetaspata paykunapis kanku creyentes. Chay maypitaq kasarqa? Karupi. Chanta chay kantupi Jordanpata chay mayu kantupi kasqanku. Chanta imaynatataq chanta chay mayupi chay mayuta chay Jordanmanta pay tukaykusqanku. Chanta imataq pasasqa? Chaypi rikhurisqa ch'aki. Imaginakuychis atinmanchu rikuyta manachu karupi kasaqtin kasaspa. Rikuy atinmanchu manachu karupi kasan rikuy atinmanchu. Chayrayku Eliseo, Elías imatataq ruwasan? Imatataq ruwasan? Ari qankuna ñawirinkichisña ichari yachankichis Elías imatataq hap'isqanta chay p'achanta mantuta chanta doblayusqa chanta chay yakuta kicharisqa chaypitaq ch'aki rikhurisqa pay kaqchayuqtin. Chayrayku karumanta pacha qhawarispa chanta imatataq ruwasanku chanta paykuna yaykusasqanku chay mayu Jordán chaypi suicidakuyta sina munanku nispa qhawarisqanku imaraykus karuman mana rikuyta rayachin. Eliseo rikusqa imaynatachus Eliaspi Dios tata llank'asqanta chay mantuwan atukaykuqtin imaynatataq Dios tata llank'asqa. Dios tata llank'an Eliaswan. Eliaspis confiaspa Dios tatapi, Dios tata kicharanqa chay mayupi chay Jordanta imaraykus Dios tata chaynan tiyan. Chayrayku Eliseo kasaspa qaylla Eliasman chanta chijllaynin jisq'onpi chanta pasaytawan chay ch'aki mayuta chay Jordanmanta kichariytawan chanta pasasqanku Elías nisqa Eliseota. Imatapis munasqaykita mañay ruwananpaj qanpata. Niraj noqa chay Elías sientekusqa Dios tata apawanqa cielomanña. Chanta Eliseo qhepakonqa sapan. Chanta imatataj ruwasaj paypis necesitan ichari. Chayrayku pay parlasqa Eliseota. Imatataj rikusqa? Imatataj parlasqa Eliseo? Imatataj ya ñawirishasqa Jisq'onpi chijllaynin jisq'onpi. Pasashajtinku Elías nisqa Eliseota imallatapis munanki mañayta chay mañay imatachus munasqaykita. Chay espirituta qonawaykita munani nispa mañasqa chanta. Kaypi nisan parlasunchisman qankunaman chay Dios tata apawanqa imatataq necesitanki chay imatachus chayta ruwasaj qankuna imatataq mañaytinkichis ah deudayuq millón chay $100,000 pagawayku nispa chay suqta qanchis pesosta chayllata qowan alquilaspa tukuy kawsayniypi kawsay atini nispa qankuna mañasunkichisman qankunata chay imatataq qankuna mañankichisman imatataq qankuna mañankichisman. Chay doble qankuna copiatinkichis sumajta kikin ruwatinkichis kay Eliseo imatataq ruwasqa allin necesidadta chanta justo imatataq chay doble porción nisqa espíritu Eliseo nin mana facilchu difícil chanta qan saqenki Jehová pasasqanta Jehová junt'anqa nispa pay ajnata kutichisqa imaraykuchus Eliseo yacharqa imaynas kasqanta pitaq Eliseo karqa criado Eliaspata aparqa yakutapis chay costumbre karqa makisnin mayllananpaj chakisnin mayllananpaj pay yacharqa noqa tal vez Eliasta Dios tata hatunmanta utilizasqa noqapi llank'anaypaj Dios tata noqa necesitani imatataq necesitani dobleta nin dobleta iskay kutita ari Dios tata utilizanawanchispaj noqanchista doble porción nisqata chay espiritunpi imanaytataq munan Eliseo imanaytataq munan Eliseo nisqa noqa aswan hullk'a kani aswan hullk'a aswan débil mayachanchis. Noqa allin sullk'a kani sullk'a kani Eliasmanta chayrayku imatataq mañan iskay porcionesta mañan faltawan nispa chay espiritumanta chanta Elías uyarispa chayta chay difícil pero qan rikunki Dios tata apawasqanta chay hap'iqankichá nispa chanta kay chunkapi nisan parlaspa chay autopi hina ninawan hamuspa chay iskayninta karunchasqa Elías wacharikusqa torbellinopi cieloman chanta nisqa Eliseo papa soy padre chay carro Israelmanta chay runas caballos ima ni hayk'aq chanta p'achasninta iskayman llik'ispa chaypi Jehová Dios tata llik'isqa iskay parteman chanta apasqa paykunata chanta Dios tata ripusqanku cieloman chanta Eliseo rikuspa sapan pay clamasqa Dios tataman chanta ima nisqataq papasay chay Israel chay mana maestroñachu papasan tukuy tukuymanta tukuy kawsayninkupi chanta chay caballo Karu Israelmanta nisqa, disculparaychis. Chay runas, chay caballos. Chayrayku Elías tukuy kawsayninpi chaypi ripusqa. Chanta paypis lik'isqa chay p'achasninta. Chanta nisan 13pi chay mantunta Eliaspata uqharispa chanta kutirimusqa separasqa chay orillata chay Jordanmanta chanta p'achanta hap'ispa Eliaspata chay urmasqa chayta chay mayupi kajta yakuta atukaytawan maypitaq kashan Jehová Dios tatan Eliasta nispa chanta chay kikinmanta chay yakuta atukayuspa chanta karunchakusqanku uj ladoman uj ladoman chanta pasasqa chay Eliseo. Elías wicharejtin cieloman qhepakusqa Eliseo sapan may yacharqachu imaynachus kananta papasay papasay nispa. Chanta Elías kasaspa yachasqa Elías solucionasqa tukuy problemasta. Chanta Dios tata yachaspa sapakun qhepakun papasay nispa. Tukuytapis pierdenkuman jina. Chanta imatataq ruwasqa Eliseo? Lik'isqa imata p'achanta iskay parteman. Chantari hap'iqasqa chay mantunta Eliseojta pejta Eliaspata chanta qhaparisqa Jehová chanta parlasqa pimanta Jehová Eliseojta nispachu mask'asqa Jehová noqajta maypitaq kasaj imaynatataq kawsasaj imaynatachus futuroy kanqa nispachu asnatachu parlasqa pay mask'asqa Jehovata chay Eliaspa Jehovanta. Chayrayku Elías manachu hina hap'iqasqachu sunqunta manachu tiyapun. Imaraykutaq mana Dios tatan kasanchu. Chanta chay Eliaspata mantunta hap'ispa chanta mask'asqa Jehovata chay Eliaspata. Chanta chay kikinmanta chay mantunta Eliaspata imatasqa takasqa chay mayu Jordanpi chayta. Imataq pasasqa kikillantataq imaynatachá Dios tata Eliaspi llank'arqa ajinallatataq Eliseopi Dios tata trabaja llank'asqa ichari. Noqa kutiyarqani chay vida de creencia nisqa fácil nispa. Imaraykutaq fácil? Ma inventakunachu, ma inventakunachu. Imaynatataq Dios tata utilizanchis noqanchista siervonta hatunmanta noqanchis confiaspa siervonpi chanta kikillanmantata hap'iqaspa Dios tata chanta pay imaynatataq hap'iqaspa sunqunta Dios tatajta imaynatataq noqanchis ruwanchis imatataq ruwanchis hap'iqanchis chay lumbrera hina chay sullk'a k'anchaq hina ajinallata solamente asirinallanchis tiyan qhawarispa pitataq qhawananchis tiyan chay intita kicharikunanta chanta noqa hap'iqasaj ajinata chay inti nejta noqapis atini k'anchayta noqa atini k'anchayta tutapis hap'iqana aswan importante. Imaraykutaq allin problema imaraykutaq chay vida de creenciapi allin imaraykutaq allin difícil menosprecian mana ruway munanchu munanchis mask'ayta noqanchispata Diosninchista kikinta. Isaías 40pi ñawrispa lluqsimun luceromanta chay ángel Dios tatajta karqa Isaías 40pi chaypi lluqsimun lucero nisqa chay ángeles ukhupi pay aswan sumaq karqa sumaq k'acha perfecto chiqan runa chiqanmanta karqa. Pero huk día kaymi narqa Dios tata hina pay tiyaymi narqa chay trononpi Dios tatajta pay kikin dirigiymi narqa. Chaynajtataj wich'usqa nin cielomanta, chanta urmayamusqa chay cielomanta ichari hermanos. Kikillantataj chay Satanás Lucero engañay munanchis noqanchista, mana atinchu ruwayta. Qan atinki dirigiyta, qan sumajta funcionay ruway sumajta, qan kanki sabio, qan sumaj yachanki, qan ruway atinki. Chayta churay munan ima tronopi? Ima tronopitaq churay munan? Trononpi kawsayninpi. Qan kanki rey hina dirigiy atinki, qan yachanki sumajta, mana necesitankichu hap'iqayta Dios tatamanta. Kikillantataq Elías. Chanta Elías kawsay atinan karqa. Mana apan aqtupi noqanchis tiyay atinchis. Chay wawasnin chay 50 profetasmanta paykunapis rikhunku obranta, cree atinku Dios tataj obranta llank'asqanta. Entonces Eliseo mana Eliaswan kaspa mana sumajchu. Wañusqa hina kawsaynin nispa. Chayrayku pay riy munajtin paylla kasarqa paypi. Chanta tukuy imata rikuspa Dios tata llank'an ajinamanta chay Eliaswan. Chanta ripusqanmanta cieloman sapitan mayacharqachu imaynatachus ruwananta. Eliseo sapan qhipakusqa. Warjanupis kanman imatataq ruwasaq? Imatataq ruwanqa hermanos? Imatataq ruwanqa? Pay p'achasninta llik'inqa. Chay justicianta, razonninta, chanta astawan ropantawan chay p'achantawan Eliaspata kikillantataq. Ma yachanchu ichari? Imallatataq rikusqa? Imatataq rikusqa? Niraj cieloman rishajtin. Dios tata siervonta Eliasta imatataq rikusqa Eliseo? Chayta rikusqa, imaynatachus oqharisqanta, apasqanta cieloman, mana yachanchu maypichus kawsananta, imatachus mikhunanta, imatachus ruwananta, Dios tata llank'anqa. Ichari pay rikuspa único, imatataq rikusqa? Elías ajinata ruwasqa. Kikillantataq maypitaq Jehová Elispata kasan, yanapaway noqa creesaq. Jehová Dios llank'anqa. Chanta hap'ispa chay p'achanta Eliaspata takaspa imatataq ruwasqa? Kicharikusqa nin. Kicharikusqa. Dios tata cielotapis cielomanpis apasqa, pero watajmanta kicharikuyasqataq kay hanaq pachapi. Chaypi rikusqa imaynachus kawsaynin Eliseojtapis karqa. Chayrayku vida de creencia nisqa fácil nin. Mana inventakunachu chay corazón sonqonchis kicharisqa kanan tiyan Dios tataman, siervoman, iglesiaman. Hap'iqaspa chay sonqonta Dios tatajta, entonces Dios tata llank'anqapuni. Chayrayku ñawpaqpi compartinchis karqa askha ministros, pastores, chaypi chay siervo yachachispa tukuy sonqonwan yachacharqa. Chanta rogakusqa mikhusqanwanpis chay mamanos presencia chay hanch'aspa hina mikhuspa chay yachachaykunasta, chay yachachaykunasta chay ministro chayta uyarispa waqachaspa kawsayninpi ruwaspa tukuy pastores rikuyatinku llank'asqanta obranta Dios tatajta. Ajina testimonio pastor Kimpata. Kay tutapi tukuy hermanos kay kawsayninchispi mana kapuwanchis condiciones kanchis luna chay k'ancha hina. Kurajchu sullk'achu kanki? Ari, chay sullk'a k'ancha. Chayrayku atinchis sapan k'anchayta Imaynatata funcionanan tiyan? Imaynatata hap'iqan? Qhawarispa chay hina Eliseo hina pay khuska chaypi hap'iqaspa Dios tata llank'an. Kay tutapi kaykama qhawarinchis.